Ni'n parhau i ddarllen Gari Tryfan yn erbyn Dominws Gama, Pennod 3, Marcus Pryor. Fe gyrhaeddodd car y plismyn a'r ambulans gyda'i gilydd. Edrychodd Tryfan ar ei watch. 1/4 awr union. Da iawn, Inspector, canmolodd y detectif, ond gwgi gwnaeth yr arolygwr. Camera gwerth cannoedd mewn car heb glo arno na neb ynddo fe, meddai. Faint gwell ydyn ni o rybuddio ar y buddio? Be? Neb ynddo fo? Trodd Alec ar ei draws gan rithro trwy canol yn ddi-seremoni. Gwatsioch eich cyrn, boes bach! Llamodd trwy drws a charlamu ar hyd y llwybr i'r ffordd. Gwelodd fod yr inspector yn gywir. Doedd Elen ddim yn y car, a dechreuodd yntau weiddi henw gan edrych o'i gwmpas i bob cyfeiriad, gan feddwl y gallai hi fod yn y ceiau'n casglu blodau gwylltion. Dringodd i ben y clawdd a galw ei henw mor uchel nes bod y defaid a oedd yn y cae yn codi pennau mewn braw. Elen! Lle rwy ti, Elen? Pari? Elen! Ond ei fod yn gweiddi nerth esgen ei ben, yn ei galon, fe wyddai na fi aser eneth wedi gadael y car heb cloi'r drysau ond i bai fod rhywun neu rhywbeth wedi gorfodi neu dychryn. Yn ei ofyn amdani hi, dechreuodd yntau fynd i banig. Yn reddfol bron, aeth yn ôl at y car gan feddwl ysgubo'r ffordd i bob cyfeiriad i chwilio am y lygonda melyn, gan deimlo'n siŵr ni feddwl mae un o wyr y gama oedd wedi chipio hi. Ceodd ei ddyrnau wrth iddo ddychmygu'r Maserati'n gwibio heibio i'r llall, i'w gorneli. Oedodd am eiliad a'i law ar y drws, i ystyried pa un ai mynd i alw ei ffrind a wna'i yn tai gadael nodyn iddo ar gar yr heddlu, pan glywodd sŵn fel petai rhywun yn dyrnu'r car ac yn gwneud nadau ryfedd ar un pryd. Agorodd y drws idd yn siŵr nad oedd neb ynddo ac yna deallodd mae o gist y Maserati y de'r trwst. Redodd i'r cefn a'i agor. Argo Ganam, beth sydd wedi digwydd i ti? Gweiddodd mewn syndod. Ond ar ei bod hi wedi chlymu law a dwylo fel ciw yn barod i'w rostio, roedd Alec mor falch o weld ei bod hi'n saff fel y torodd ei chwerthin mewn balchder. Fflachiodd llygad Elen a daeth y nadau ryfedd trwy'r dernyn o blaster a oedd wedi ei lynu ar draws ei cheg. Brysiodd yntau i'w dynnu, mor dyner ag y medrai rhag i'r glid a nafu i chroen. Ond roedd tro sydyn am wnaeth yr eneth mwyn ei gael i ffwrdd ar un cynnig. A chydau bod hi'n rhydd, dechreuodd ar y llanc a holl egni ei ddafod. Y twpsyn hirt, gweiddodd. Dyna tro diwetha am byth y safau yn y car pan fyddi di a Mr Tryfan yn mynd bant. Ydy hynny wedi suddo trwy'r cnwd cochnaid y benglwg aluminiwm di, y tro diwethaf am byth, gwboi. Aros, Ren Hogan, llancad y bori am funud tra byddai'n datod y raff ma, pwy bynnag fi wrthi, mae wedi diglymu di fel taset ti'n arth. Fi? Fe oedd yr arthw? Bachan mawr blewog hwnnw, medda'r eneth gan dynnu'r stimiau ryfeddaf arni ei hun wrth geisio symud ei choesau mwyn i'r llall fedi dad wneud y clymau. Fe gredau sy'n siŵr ta rhyw fwystfil o'r coed oedd wedi ymosod arnau. Wedi iddo lwyddo i ryddhau ei choesau, ceisiodd Alec gael ganddi gamu allan o'r gist. I rwyddhau datod y raff oedd yn clymu dwylo tu ôl i'w chefn, ond am funud neu ddau, ni allai'r drian neu dim ond signo gwynt rhwng ei danedd mewn poen wrth i'r gwaed redeg yn rydd ar hyd y gwythiennau. Mam fach, sol am gadael lusgo trwy wely o ddraen, meddai. Rhyw 10,000 ar bob moddfedd sgwar. Dyna ti faint o bigiadau sy'n ngwadnau'n rhaid i. Sefyll arnyn nhw di'r peth gorau wsti, gynghorodd Alec. Gad i mi dy godi di allan o'r bwt na, unwaith y ceid i dy draed ar y ddeiar. Gaf i fo grwt, pan oedd y bachan blewog hwnnw yn fo stwffio fi iddo fe, y dyle ti fo wedi cynnig dy helpu mi. Ac ar ei stem ei hun ymynodd hi ddringo o'r gist, bod ei dwylo ynglwm y tu ôl iddi. Am ysbaid, fe safodd ar y naill droed ar ôl y llall, gan ollwng ebychiadau o boen bob tro y newidiau nhw. Safai Alec gan edrych arni, wedi rybydd i gadw draw, ond o'r diwedd, fe drodd hi ei chefn ato, iddo gael ryddhau ei breichiau. Dyna pryd y gwelodd y darn papur a lunwyd wrth ei chot. Wrth ddatod y chlymau, gallodd ddarllen y neges oedd arno. Daliodd ei wynt ond llwyddodd i beidio dangos iddi. Rwan cei di bunne bach yn y ddwylo, Ren Hogan, meddai wrth ryddhau'r rhaff. Cythral ffyrnig oedd o, beth bynnag. Mae'r ddwylo di nes i ddyn ag i las.
Dyna chdi, rwbio nhw yn ei gilydd. Gobeithio medru cipio'r papur oedd ar ei chefn heb iddi ei weld yr oedd ei ffrind, ond methiant fi'r ymgais. Fe daliodd wrth iddo'i roi yn ei boced a mynnodd wybod beth oedd arno. Dyma'r rybydd ola, atebodd Alec. Ie, ond beth mae fe'n ddweud? Dyma mae'n ddweud. Dyma'r rybydd ola? Hynny a'i enw, Dominws Gama. Dyna i gyd, meddai yntau, mor ddidaro ag medrai. Ond edrych yn hirt arno wnaeth Elen, mor syn nes yr anghofiodd am y loes yn ei dwylo. Dyna i gyd, ai dyna'r cyfan sydd ati i'w ddweud? Siw bydde ti'n teimlo petai'r Gama'n rhoi rybydd ola i ti? Lle mae Mr Tryfan, rwy'n mynd i roi fy notis i fyned hon. Ceisio y llanc gael ei law arni i'w rwystro, ond fe sleifiodd heibio iddo a redeg at y glwyd. Yno, safodd yn stond wedi iddi weld y cerbydau o flaen y bwthyn. O ble yn y byd dath rhain? Beth ydyn nhw? Be mae car plismyn ac ambulans yn ei wneud ma? Cyn iddo gael ei hateb, daeth bechgyn yr ambulans o'r tŷ gan gludo Samuel Pierce i'r cerbyd. Pwy yw e? Be sydd wedi digwydd? Y dyn roedd yn ei chwilio amdano Pwt. Piti ni golli ras yn te? Be ti'n feddwl? Ter di mewn i ni gael troi'r car ma. Dyma Gary'n dod hefyd. Mi gei di'r hanes i gyd rwan. O, hen arfer, wrth oedd y detectif yn bras gamu tuag atyn nhw, brysiodd yr eneth i'r car. Neidiodd Tryfan i'r cefn gan daflu gyfarwyddiadau. Yn ôl i grid yr awel i ddweud wrth y ferch ac i roi gwybod iddi taw i ysbyty Abertawe maen nhw'n mynd ag e. A lle buoch chi, Elen? Oeddech chi ddim yma pan gyrhaeddodd y polis, medden nhw? Oedd mi oeddi, yn y bwt os gwelwch yn dda. A dyma i ti be oedd ar gefn ei choti, meddai Alec a roi'r darn papur i'w gyfaill ac un llaw tra'n cychwyn y car ar llall. Darllenodd y detectif yn nodyn a daeth gwên braf i'w wyneb. Fe darllenodd eilwaith a thrydeddwaith ac a'r wen yn lletach bob tro. Mr Tryfan, mentrodd Elen yn swil, fe garwn i chi dderbyn fy notis i os gwelwch chi'n dda. Rwy'n meddwl o'r af i chwilio am jobyn arall, Mr Tryfan. Wel, ardderchog, gwych, diolch yn fawr i chi, Elen. Dyma'r peth gorau sydd wedi digwydd ers llawer dydd, meddai Gary yn wen o glist i glist erbyn hyn. Fe drodd Alec yn ei syndod nes bod y car fel dyn meddw. Be ti'n feddwl, y twlal? Gwyddod. Be wyt ti'n feddwl? Be wy'n feddwl? Ond hwn, bychan, y darn papur ma, mae Elen wedi roi ni. Am y tro cyntaf erioed, mae'r Gama wedi dodi droed ynddi. O'r diwedd, mae da ni sampl o'i law ysgrifennau. Taw ni'n smecs, llaw sgrifen ar bapur yn lle tapiadau môrs a dap, ategodd Alec. Mae Dominws Gama nes i ddore'r jail nag y bu erioed, ac i Elen mae'r clod i gyd am hynny. Clywch, ond catch your hold i gyd, bloeddodd y llanc gan daroi droed ar y brec i aros wrth glwyd y tŷ. Wan ta, hogia bach, pwy sy'n mynd i roi gwybod iddi am ei thad? Fe awn ni'n tri, atebodd Gary. Fe fydd cwmni Elen yn gymorth iddi.